Ukuzakuthi kango kusele kusweleke abantu abangaphaya kwamakhulu amane ngenxa yentsholongwane ye-corona kweli, ukanti isebe lezempilo libhengeze ukuba abantu abangama-49 baswelekileyo ngabephondo laseNtshona Koloni. Eli phondo laseNtshona Koloni linenani eliphezulu labantu abosuleleka yile ntsholongwane ye-corona kweli. Lonyukile inani labantu abasuleleka yintsholongwane ye-corona kweli, kunje lonyukelayo kutsho ngapha kwe-23,600, ukanti bangapha kwe-11,000 abantu abaye baphila qethe emva kokusuleleka yile ntsholongwane. Abona bantu basolekayo baphakathi kweminyaka eyi-60 ukuya ku-69, ze balandelwe ngabo baneminyaka eyi-50 ukuya ku-59. Iphondo laseNtshona Koloni linenona nani liphezulu labantu abasulelekayo yile ntsholongwane ye-corona. Kunje liphondo linabantu abangapha ke-15,000 abasele besulelekile yile ntsholongwane. Ze liphinde libe nenani liphezulu labantu abasutywe kukufa. Ngoku kweli phondo laseNtshona Koloni ngabantu abayi-330 abasutywe kukufa.